sa utsulo. Ata-ata na eh. Ata-ata na eh. Takaw yung eh. Lay ko din eh. Extra ka na yun. Din. Pag-practice mo boss yun. Quality. Murag ko din eh. Quality boss. Quality. Biyagin. Ano, kuti-kuti. Si bibiyag na eh. Ne. Templayan tayo. Iwan. Nagkutkuti pa lang na eh. Si Bibiyag pa lang. Bibiyag talaga na eh. Kadwan tayo. Tuhan. Suko. Madalang na upan. May tayo ko na. Nakurang na ba? Anak ko lang na. Bumpay ko. 4x4. Ay, gin bilog. Bilog. Stainless ko lang kami na. Sulat kurang yung tata. Ano ba yun? Nakurang na ba? Anak ko lang na. Bumpay ko. 4x4. Ay, gin bilog. Bilog. Stainless ko lang kami na. Sulat kurang yung tata. Ata-ata na eh. Kapukan. Ngayon, yun lang. Magayon. Hey. Oh my God. Memora man na natin kapukan din eh. Kapukan, yun natin. Ata-ata. Tambusay. Oh. Papamantingin na yung busing JL ah. Mayat. Wow! Oh, mayap. So, sumamit sila ka talaga? Nagkakurang na lang, doy. Amo mo, di ba kurang na? Ayun, nina. Eh, vitamin suma na. Vitamin siya talaga. Bilog. Ne, bigay naman na po. Ayan. Hey, gano'n mama.